Ndikulandileni abale okondedwa kuli lingaliro la usiku wa lero, usiku apa 14 December 2023. Okondedwa mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti musataye mtima, nyengo zanu zowawa sizamuyaya, imanibe ndi Ambuye, chigonjetso chidzaoneka. Ndipo musiku wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Mateyu chapter number 2 ndimayaka number 13 mpaka na 15, komanso ndimaya number 19 mpaka na 23. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, atachoka taonani mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe m'maloto nati, tadzuka, tenga mwanayo pamodzi ndi amayi wake ndipo muthawire ku Igupto, mukakhale kumeneko mpaka nditakuwuza, pakuti Herode adzafunafuna mwanayo kuti amuphe. Atadzuka Yosefe anatenga mwanayo ndi amayi wake usiku omwewo napita ku Igupto. Anakhala kumeneko mpaka Herode anamwalira. Ndipo zinakwaniritsidwa zomwe ananena Ambuye mwa aneneri kuti, ndinayitana mwana wanga kuti atuluke mu Igupto. Verse number 19. Atamwalira Herode, mngelo wa Ambuye anaonekera kwa Yosefe m'maloto ku Igupto, nanena kuti, nyamuka, tenga mwanayo ndi amayi wake ndipo mupite ku dziko la Israeli, popeza amene anafuna moyo wa mwanayo anamwalira. Tsono Yosefe atadzuka anatenga mwanayo ndi amayi wake kupita ku dziko la Israeli. Koma atamva kuti Arkelao akulamulira ku Yudeya m'malo mwa abambo wake Herode, anaopa kupitako. Atachenjezedwa m'maloto anapita ku Galileya, ndipo anakakhazikika mu mzinda wa Nazareti. Pamenepo zinakwaniritsidwa zonenedwa ndi aneneri kuti adzatchedwa Nazareti. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nthawi zina ulendo wathu wa chipambano sumakhala mmene timafunira kapena mmene timaganizira ayi. Ameni. Ulendo onena kuti ifeyo tili pa chigonjetso tukapambana, ndipo tasankhidwa ndi Ambuye kukhala chipambano chake, sumakhala ulendo ochitika monga mmene anthu timafunira kapena kuganizira. Anthu Ambuye adalipatsa nzeru, adalipatsa mtima ofuna, ndipo timatha kuchita ziyerekezo za zinthu. Koma ndinene si zonse zimene anthu timayerekeza zimene zimathekadi ndi kuchitika ndendende monga mmene timafunira. Nthawi zina zimatha kutheka tili pa ulendo wa chigonjetso, koma zotichitikira palalero ndi mmene ifeyo timafunira ndi kuganizira. Ndinena pano alipo wena amene amafuna kuti akamaliza sukulu adzagwira ntchito yakuti akaphunzira pakati, sizikutheka. Alipo wena amene amati chaka chino chikumanika malowa ndipanga izi, tili mu December panopa, chimene amachiyembekezacho chosatheka. Ine nkadzakwatiwa, nkadzakwatira zidzatere, ayi. Banjalo panopa silidapezeke nkomwe. Ena mdzakhala ndi ana motere, zikuchitika zosiyana ndi zimene mtima wawo umafuna kapena chiyembekezo chawo chidalili. Zimatero. Ndipo izizi zimampanikiza munthu ndi kumuonetsa munthu nyengo yowawa imene amadzifunsa kuti ndala kwa chiyani, bwanji khumbo langa silikutheka, mpaka naliti ndidzakhale ineyo mnyengo yote. Tandimvetsani, nthawi zinatu nyengo yathu ya chigonjetso ndi chipambano imaoneka ngati yovuta kwambiri, yomati ukamakhala umati kuli ndikhoza kukwanitsa bwanji. Zimaoneka zosathekanso, zimaoneka zovuta ndi zopatsa mantha. Ndipo anthu ambiri adagiva, anthu ambiri adazitaya, anthu ambiri adakhumudwa kwambiri.
ali pa njira yawo ya chigonjetso koma adakumana nzotsamwitsa zimene zidadetsa m'maso kuti aone nyengo yawoyo ngati yovuta kwambiri zedi, amangokhalira kudandaula. Nyengo zinanso zimaoneka kukhala zinthu zosatheka, zotipangitsa kuti ifeyo basi talephera, palibe chimene tingoti ngachite kena kalikonse. Alipo wina adapinda manja amalalika uthenga wakuti izi nzovuta ndipo ineyo ndili chabe sindingakwanitsenso, ndine munthu olephera. Adafika podzivomereza, ndipo mwatsokaso lakuti adakanganuka kwa Ambuye, sachitanso zimene chili chiyembekezo ndi chifuniro cha Mulungu. Ayi, koma ndi uthenga usiku lero, ayi musatero okondedwa. Imanibe ndi Ambuye ndipo chigonjetso chanu chilipo. Nthawi zinanso okondedwa, njira yathu ya chipambano imakadutsira ku magawo ena amene sitimayembekeza kuti tikhoza kufikako. Imakakusiya mnyengo ina yonena kuti koma ndafika bwanji panopa, nawo ndi malo amene ndili panopa, nchaniso cha nzeru chingachitike, palibenso zabwinonso zimene ndikhoza kuziona, ine tundatayika, palibe cha nzeru, moyo wanga wasokonekera basi, zafika poteremu ndatha. Koma ndili ndi uthenga musiku wa lero, si choncho ayi. Ndi njirabe imeneyo yachipambano, ulendo ochita bwino ulipobe, chigonjetsobe chidzaoneka. Ameni. Ndikondwetsa nchakuti muzonse zimene mungatchulezi, Ambuye amakhala kuti akuona, ndipo pakuyima naye chigonjetso chimabwera ndithu. Ameni. Mawuwa akupatseni chilimbikitso, pakena kalikonse kochitika motere, Ambuye amakhala kuti akuona, ndipo chipambano chimadzaonekabe kwa onse oyima naye Ambuye amene. Chifukwa zosatheka ndi anthu zimatheka ndi Mulungu amene. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawo, Yesu ali khanda akuthawitsiridwa ku Igupto ndi makolo ake, atachenjezedwa ndi mngelo, popeza mnyengoyo nkuti olamula Herode adawuzidwa ndi anzeru akummawa zakuti yabadwa mfumu ya Ayuda, taona nyenyezi yake ife ndipo adza kudzayipembedza. Herode adasokonekera, ndaninso wina amene akufuna kukhala ufumu, ndaninso wina amene akufuna kusoleza banja langa pa ulamuliro wa dera lino. Adapsa mtima koma sadaonetsere, akuwauza anzeru akummawa, tapitani mfufuze ndipo mukampeza mwanayo mudzabweze mawu kwa ine ndikuti nanenso ndikamulambire. Lilibodza, ali ndi plani iye yoti afuna akapheretu mwanayo. Koma zikoma kumwamba atampeza Yesu anzeru akummawa, namulambira, nampatsa mphatso zonse. Mngelo wa Ambuye adawachenjeza, musapitenso kwa Herode, dutsani njira ina kazipitani. Kupita kwa nthawi, Herode adazindikira kuti ine ndafushitsidwa. Mwa ichi adangokozeratu chiwembu chakuti tiphe mwana wina aliyense mzindamu amene ngoyambira zaka ziwiri utsika muso mwamuna aphedwe basi. Asanapange implement maganizo ake autambwali oyipa ankhanza aufiti otere, Mulungu adalowereranso namchenjeza Yosefe m'maloto, thawitsani mwana, pitani ku Igupto, mukakhale komweko mpaka ndidzakuwuzani. Adathawa ndi mdima ulendo opita ku Igupto. Okondedwa, anadaphedwa koma Yesu adapulumutsidwa. Tandimvani, nthawi idakwana ali ku Igupto kuja kuti no Herode adamwalira, mngelo akuti nyamuka bwerera. Nthawi yakwana bwerera, kakhaleni kwanu, ndipo adabwereranso. Mpaka na kumene kuli kumene Yesu adakulira, mpaka nachita utumiki wake, chokhumba chakumwamba nkukwaniritsidwa, nafera dziko naukanso, natsegula khomo la kumwamba kwa onse okhulupirira. Tandipana barokondedwa, mawu amene tawerengawa tiphunziramo zinthu zingapo. Choyambirira, munthu amene amakhala kuti wanyamula kudzonza kwa Ambuye, wanyamula cholinga cha Ambuye, Mulungu ali naye business yapaderadera. Okondedwa, amakhala munthu woopsa kumidima. Kumidima kumagwedezeka, mdierekezi amapanga react, ndipo amayima mnjira yako kufuna kulepheretsa chimene Ambuye wakupatsa, ndipo izi zimakoza nyengo yowawa pa moyo wako.
ndikuyankhula ndi wena pano amene mwina samadzimvetsetsa kodi what happens with me kuti limakhala vuto after vuto, ondida amakhala ambiri, ena moti akhala abweza akhala adani, ena ukutere zikukhala bwanji okondedwa moyo wanga nkatere apa ndichotsa nkakhala apa tatere ichi nkatere chandifera m'manja apa, kodi moyo wanga ukhala bwanji zitonzo zonsezi, kodi ndikukhala bwanji nepa? Ayi, ngati mwanyamula chimene Ambuye adakonza kuti chidzapindulira miyanda ya wanthu, musayembekezere kuti mdyerekezi ako mberani m'manja. Ayi, adzalimbana nanu, adzakukozani nyengo zopweteka, koma chipambano cha Ambuye chidzakhala nanu. Kubadwa kwa Yesu kudasokoneza ku midima, kubadwa kwa Yesu kudapatsa mantha ku midima, popeza ndi amene anadza kudzapereka chipulumutso. Taonani mdyerekezi akupanga react kudzera mwa Herode, kufuna kungopheratu Yesuyo basi. Ndimvana balokondedwa, nonse amene Ambuye adakukomerani mtima nakupatsani chisomo, adakusenzetsani chisomo chake, dziwani lero lino zokupingani zidzakhala zambiri. Mdyerekezi sadzakuomberani m'manja, zosatheka mudzapambana pakukhulupirira Ambuye basi. Amene. Taonani akulimbana ndi Yesu khanda, akulimbana ndi Yesu wobadwa kumene, chifukwa akudziwa mwa Yesu muli chipulumutso cha dziko lapansi, chifukwa akudziwa uyuyu is so special, chifukwa akudziwa uyuyu si munthu wamba. Ndi zomwezo ndikupatsani musiku wa lero. Chikazindikirika sindinu munthu wamba, chikazindikirika painu pali chachilendo, chikazindikirika painu pali chodabwitsa, mdyerekezi adzakangana nanu, adzalimbana nanu tooth and nail. Ndikuwuzani ndikukambaza, mwina wena mulipo mwati ineyo kodi zula ndi chimene ili ndi yankho la zimene zikuchitikiranezo. Chinsinsi chake cha chipambano nkuti inuyo muyimebe ndi Ambuye Yehova azimenya nkhondo zanu, inuyo muli chete. Ameni. Chachiwiri ndi chabalokondedwa, zingavute zingathine bwanji pa oyima ndi Ambuye Mulungu, nyengo zawo amalowerera. Ameni. Tamvana balokondedwa kuti mzochitika zonse zimene zidalipo Mulungu amalowerera. Nthawi imene Herode amafuna kuti aphika mwanaka, Mulungu adalowerera ndipo adachiulula, kukamba ndi anzelo akumawa, kukamba ndi Yosefe. Mu process yonse Mulungu amalowerera ndithu, adalowerera ndithu. Tandimvana balokondedwa, nonse akuyima ndi Ambuye mudziwe kuti Mulungu ali mbali yanu, ndipo mukena kalikonse kogwedeza iyeyi amalowerera. Abusa ndikuchita mantha ndizi apa kuti ndikosolekana, Yehova alipo ndipo amalowerera. Chinsinsi chake imanayi amalowerera, amalowerera. Kukadakhala kuti Mulungu akhale chete asalowerere, okutidwa zambiri zikadatichite zimwe zidakakwika, koma taona ni Mulungu adalowerera. Ndimati ndikambelani mchina chilichonse chokhudza inuyo, pamene mwayima naye Yehova Mulungu adzalowerera ndithu basi. Amene. Adzalowerera ndithu basi, adzalowerera ndithu. Moti mukhale ndi confidence yomati pamene ndayima ndi Ambuyepa, Yehovayi muzangazi alowerera ndithu basi. Yehova sabataya wake isizidzatheka. Musataye mtima ukondedwa, izi zisizamuyaya. Ayi, Yehova ndipo ali nanu, ali nanu. Ndipo Yehova akuona, ndipo akudziwa, ndipo choposa zonse amalowerera, nayikaponso ake mawu, nakwanitsapo ake malingaliro. Amene ndi Yehova. Ameni. Kanthu kena ndi akabalokondedwa, chipambano chimadza anthu akakhala akumva ndi kuchita zimene Mulungu akunena. Osama nchichulatu chigonjetsochi ayi. Tandimvani, Mulungu atayankhula ndi anzelo akumawa adamumvera, ndipo pakumumvera padapangitsa kuti chowawa china chake choyipa china chake chisachitike.
mulungu atayankhulana ndi yosefe kudzera m'maloto mwa mngelo, yosefe adamvera nathawitsadi mwanayo. Kumvera kumeneko kudapangitsa kuti choyipa china chake chisachitike. Tandimvetsani, adakati sadamvere mwina nkutheka ambuye akadapulumutsa mwa njira zake, koma kukadaoneka kuti awa adawuzidwa koma sadamvere. Therefore chimayembekezeka kuchitika ndichi, koma ambuye adachita motere. Ndimati ndikambe nanu kuti tigonjetse nyengo zathu ndi kupambana, panafunika tikhale banthu akumvera kwa nthunthu zimene mawu a mulungu amanena. Chikhalidwe chathu chikhale choyenerana ndi zimene mawu a mulungu amanena. Kuchita kanthu kalikonse kukhale kovomerezeka ndi zimene mawu a mulungu amanena. Tizimvera zimene mawu a mulungu amanena. Munyengo imene wapanikizika umafuna mawu a ize kwambiri, umafuna mawu okungokusangalatsa, umafuna mawu ongokupatsa kuti zichitika mwachangu ndipo moyo wako osinthika. Nchiduleso kunamizidwa ndi kusokezeredwa. Pamene agiyerekeziso amabwera nkudzapereka mawu abodza kutenga advantage ya kupanikizika kwathu. Koma ndiri ndi mawu musikwado, muzimvera zimene mulungudi akunena, chifukwa mukamvera zina malo mopulumutsidwa muonongeka, malo mogonjetsa mugonjetsedwa, ndipo mudzamuona mulungu ngati wabodza. Alipo ambiri adakhumudwa ndi ambuye popeza kuti adamvera zina usati ambuya. Inu yomverani kumwamba, satani zimene mulungu akunena. Mmenemo ndi mmene muli chipambano chanu, mmenemo ndi mmene muli chigonjetso chanu, mmenemo ndi mmene muli mphamvu yanu. Satani zimenezo. Tandimvetsana balokondero umene ndikupita kumapeto. Pakumvera ambuye adanyamuka ndi usiku khanda kuyenda nalo usiku kuli kumvera ambuye. Kuyenda mu usiku pena kupati kumati mwari adzakhadi chipulumutso cha dziko amene uchita uthawitsayi. Tuyenda naye ndi mdimayi, yankho lake inde ndi process yake ndi imeneyo. Chifukwa nyengo yotere imabasa uchikayiko kochuluka. Koma ayi musatero. Satani ndi zimene mulungu akunena. Andi adapita naye ku Igupto kumene somapeza mafunso moti zoona tukakhala ma refugees ku dziko lina, ndi munthu ameneno ndiye mpulumutsi wa dziko kodi? Koma mvetserani, pamene amapita kumene koko nanyamuka ndi mdima, Yehova pokhala adawauza ndiye anali sokonzeka kuwasunga kumeneko. Okondwa chokoma nchakuti munthu ukayima ndi ambuye, kaya ukhala uli kuti kazutani, Yehova amakusunga kumeneko, chifukwa ndichofuna chake cha mulungu. Kakukhoza ndani kuli chani, Yehova amakusunga. Adasunga banja ilili ku Igupto kumene ali anthu achilendo, kunalibe munda wawo, adawasunga chifukwa inali instruction yochokera kwa mngelo, pitani uku. Amen. Kanthu kena ndi akokondedwa, banja ili limakhala ku Igupto ndi chiyembekezo chakuti tsiku lina adzabwerera. Amakhala ndi chiyembekezo chifukwa kuti mpakana nditi akuuza ndikuti amakhala akudikirira mawu amene kuti tsiku lina mngelo amene adatiuza kuti tibwere kuno adzatiuzanso kuti tibwerere. Ndi akukhala kwawo mnyengo ya ku Igupto adakhalako ndi chiyembekezo ndi chidaliro ndi kuyimabe pa ambuye. Sadasokoneza ubale wawo ndi mulungu ayi, adakhala akuyembekezerabe mawu akumwamba. Pamene ali kusamalika ndi kumwamba komweko adakhala ndi chiyembekezo. Ndimati anthu amadziwa kuti sitikhala kunoku kwa muyaya ayi, sitidzafera kuno, tidzafunika tibwerere ndithu. Koma tikudikira mawu angelo amene tibakhala kuno kufika na adzatiuze. Ndi mmene muyipangire treat nyengo yanu, simuli mmenemo kwa muyaya ayi. Zikungodikira nyengo imene ambuye anene ndikusamalira panopa, koma tsopano tafika apa, chigonjetso chako chionekere apa. Bible kuti idakwana nthawi imene Herode uja amene amafuna kupha mwanaye adamwalira. Ngelo akuti nyamukani, nthawi ija yakwana, bwererani.
mpaka nakhala ku Nazareti kukakwaniritsa chimene adanena kale aneneri zokhudza iye kuti adzachedwa Nazareti okutidwa chimene chidali chikonzero chakumwamba chidakwaniritsidwa ndithu. Ndima omwe ndikukupatsani usiku wa lero, imani ndi Ambuye ndipo chimene Mulungu adakonzera moyo wanu chidzakwanitsidwa ndithu. Mpaka natu lero timadziwa kuti ndi Yesu yemweyo amene adayamba utumiki ku Israeli, amene adatumikira, amene adafika pakufa, amene adafika podzuka nakhaladi iyedi njira choonadi ndi moyo wa anthu onse omukhulupirira. Chigonjetso chidaonekabe. Inunso pamene muntsata Khristu Yesu, mtima wanu ndi moyo wanu ukhale mzimenezi. Khalani mnyengo zanu ndi chiyembekezo kuti tsiku lina ndithu kuyankhulidwa mawu akuti zatha izizi. Tikhale pa zinthu zina zagonjetsedwa chifukwa ochita zimenezo si munthu ayi, ndi Ambuye. Ambuye akuthandizeni amalokondedwa kusunga zimenezi zimaona mtima, kukhala mnyengo ndi chiyembekezo pamene muyimabe ndi Ambuye, pakumvera mawu ake, pakukhala naye limodzi, pakupemphera, pakuwerenga mawu, ndi zimenezi zikusungani ndipo mukhale mnyengo yanu ndi chiyembekezo chakukhala so ogonjetsa. Amen.